Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah, syukur banyak-banyak pada Allah Subhanahu wa taala. Pada hari ini kita dapat sama-sama berhimpun di dalam live Facebook kita ni untuk belajar Al-Quran semata-mata. Selamat datang tuan-puan ke live Facebook Pusat Pakar Al-Quran Malaysia dalam misi kita banteras buta Al-Quran tanpa kos, insya-Allah, secara percuma kepada semua orang tuan-puan sekalian. insya-Allah kita akan baca satu muka, sehari satu muka. Setahun 8 bulan insya-Allah kita akan selesaikan, kita akan khatam 30 juzuk. Dan alhamdulillah kita dah juzuk yang keempat. Jadi tuan-puan sekalian, kita lebih kurang setahun 5 bulan lagi kita akan khatam Al-Quran 30 juzuk. Baik tuan-puan yang dirahmati Allah, tuan-puan sekalian, pada hari ini kita belajar tema yang pertama. Pusing balik tema pertama sampai tema ke-8. Semalam tema yang ke-8, kita pusing balik tema yang pertama pula. Tema yang pertama berkaitan dengan hukum hakam Al-Quran, kelebihan Al-Quran dan ada adab dengan Al-Quran. Jadi insya-Allah tuan-puan sekalian, kita akan belajar hadis yang ketiga pula. Hadis yang ketiga berkaitan dengan Al-Quran. Baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah, sebelum ni kita belajar kelebihan membaca, kelebihan kita belajar dan mengajar Al-Quran. Belajar Al-Quran dan mengajar Al-Quran. Itu hadis yang pertama. Hadis yang kedua tuan-puan sekalian, kita mengaji pula hadis yang berkaitan dengan kelebihan kita membaca Al-Quran dan mengajar Al-Quran. Membaca Al-Quran dan mengajar Al-Quran. Okay, baik. Muhammad Syam kata Tok Kun okey, baik, alhamdulillah. Dan tuan-puan sekalian, pada hari ini kita nak belajar hadis yang ketiga yang berkaitan dengan kelebihan mereka yang lancar baca Al-Quran dan kelebihan mereka yang mengaji Al-Quran, baca Al-Quran dalam keadaan merangkak-rangkak. Baik. Wa an ummul mu'minin Aisyah radhiyallahu anha. قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الماهر بالقرآن مع السفرة كرام بررة والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. Baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hadis ini daripada Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha. Bukan Aisyah lah tuan-puan sekalian. Aisyah. Aisyah. Ya, baik tuan-puan sekalian. Aisyah, bukan Aisyah. Jadi anak saya yang kedua ni, nama dia Aisyah tuan-puan sekalian. Kalau ikutnya Aisyah. Jadi saya nak letak nama anak saya ni ketika mana time daftar di JPN, pendaftaran negara. Jadi mereka tak bagi letak Aisyah, tak boleh letak koma di atas. Ini masa zaman, bukan zaman lah, anak saya pun baru 8 bulan lah tuan-puan sekalian. Jadi saya nak letak koma di atas, mereka tak bagi, tak apalah. Jadi kita panggil Aisyah. Dan kalau dalam penulisan Aisyah. Okay, baik tuan-puan sekalian, kalau ikutnya Aisyah. Ya, baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Baik, hadis ini daripada Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha. Kalau perempuan kalau lelaki hu. Beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, Al-mahiru bil Qur'ani ma'a safarati kiramin bararah
Orang yang mahir membaca Al-Quran akan bersama dengan para malaikat yang mulia di mana? Di akhirat nanti. Tuan-puan sekalian. Jadi kita ni kalau siang kita mahir baca Al-Quran, kita baca Al-Quran dengan bertajwid, kita baca Al-Quran dengan lancar, kita baca Al-Quran tanpa ada kesalahan, kita baca Al-Quran dengan berlagu, bertaranum, kita baca Al-Quran tanpa ada kesalahan, lancar dan sebagainya. Tuan-puan sekalian, tak tukar huruf, tak tukar baris, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan bagi kelebihan kepada kita ni yang lancar baca Al-Quran. Kita akan dapat pahala, kita akan dapat bersama dengan para malaikat yang mulia di akhirat kelak. Tuan-puan sekalian, itu kelebihan kita. Kita duduk setaraf dengan para malaikat di akhirat kelak, tuan-puan sekalian. Baik, bagi mereka yang walladhi yaqra'ul Qur'an wa yatata'u fihi wa huwa 'alaihi syaqul lahu ajran. Baik, tadi kelebihan bagi mereka yang lancar baca Al-Quran. Baik, tuan-puan sekalian, dalam hadis ini tidak ketinggalan juga bagi mereka yang tak lancar baca Al-Quran. Walladhi yaqra'ul Qur'an wa yatata'u. Apa maksud wa yatata'u, tuan-puan? Maksudnya mereka yang membaca dalam keadaan kesusahan. Mereka baca Al-Quran dalam keadaan susah, tuan-puan sekalian. Tak lancar, tajwid pun, tuan-puan sekalian. Ni syarat dia kena belajar lah. Tuan-puan sekalian, syarat dia belajar. Syarat dia belajar. Dalam masa duk tengah belajar, tuan-puan sekalian, baca Quran memang sangat-sangat letih. Baca tak lancar, tertukar huruf, tertukar baris. Bukan dia mau pun, dia tak mau pun. Dan dia dah usaha dah untuk nak baca Al-Quran dalam keadaan baik. Dia dah usaha dah untuk pergi belajar, tuan-puan sekalian, tapi masih lagi baca Quran tanpa, tak lancar lagi. Masih baca Al-Quran dengan tak ada lagu, dengan tak lancar, tuan-puan sekalian. Serupa macam ni, manansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairim minha aw mithliha. Lagu tu, tuan-puan sekalian. Jadi orang macam ni, tuan-puan sekalian, dia termasuk dalam wayatata'u, nak baca Quran. Dah pi belajar dah, tuan-puan sekalian, dalam proses untuk belajar, tapi baca Quran tak lancar. Tuan-puan sekalian, orang macam ni Allah Subhanahu Wa Taala akan bagi pahala kepada kita. Pahala apa? Wa huwa 'alaihi syaqun lahu ajran. Allah Subhanahu Wa Taala bagi pahala apa? Pahala, Allah Taala bagi dua pahala kepada dia. Tuan-puan sekalian, Allah Taala bagi dua pahala kepada dia. Pahala apa, tuan-puan sekalian? Yang pertama, pahala dia membaca Al-Quran. Yang kedua, pahala dia merangkak-angkak, tapi merangkak-angkak dalam keadaan usaha juga nak baca. Tuan-puan sekalian, orang baca merangkak-angkak ni sebenarnya letih, tuan-puan sekalian, tapi usaha juga untuk baca Al-Quran. Baik, dia dapat, tuan-puan sekalian. Okay, baik, tuan-puan yang dirahmati Allah SWT. Minta maaf, internet slow sikit ni. Ya, baik, tuan-puan sekalian, ini pun satu usaha, tuan-puan sekalian. Usaha kita nak belajar Al-Quran, macam-macam internet lah, apa lah, semuanya Allah Ta'ala bagi pahala kepada kita, tuan-puan sekalian. Baik, jadi orang yang tak mahir baca Quran ni, Allah Ta'ala bagi dua pahala. Yang pertama, tuan-puan sekalian, pahala dia tak lancar tapi dia nak baca juga. Dia tak lancar tapi nak baca juga. Tuan-puan sekalian. Yang kedua, pahala apa? Pahala dia membaca Al-Quran. Baik, tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, sekali lagi kita baca al-mahiru bil Qur'ani ma'as safarati kiramin bararah. Orang yang mahir baca Al-Quran tanpa salah, tuan-puan sekalian, baca elok, sedap je kita dengar, tuan-puan sekalian, dia dapat kelebihan bersama dengan para malaikat yang mulia di hari akhirat kelak. Yang pertama. Yang kedua, tuan-puan sekalian, walladhi yaqra'ul Qur'an wa yatata'u fihi wa huwa 'alaihi syaqul lahu ajran. Orang yang baca dalam keadaan wa yatata'u ni, baca dalam keadaan susah, tuan-puan sekalian, tak lancar, tajwid terabak,
Baca huru hara lah kira. Nah, baris atas dia kata baris bawah, huruf dha dia pergi kata huruf sad. Nah, huruf sin dia pergi kata huruf tha. Nah, lidah kerah, bismillahirrahmanirrahim. Orang macam ni tuan-tuan sekalian, kesian. Allah Ta'ala akan bagi pahala kepada dia tuan-tuan sekalian, 2 pahala. Tapi syarat dia kena belajar lah. Kalau tak belajar tuan-tuan sekalian, baca salah dosa, baca salah dosa. Duk ingat baca dapat pahala. Macam tu tuan-tuan sekalian. Itu kelebihan orang yang belajar Al-Quran. Baca salah dapat dosa, baca salah dapat dosa. Sebab apa? Orang ini, golongan ini tak mengaji Quran, tak mahu mengaji Quran, tapi nak baca Quran. Ngaji tak, guru tak ada. Orang macam ni tuan-tuan sekalian, baca salah dapat dosa. Macam tu. Sebab itulah kita kena pergi cari guru untuk belajar tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Istiqamah dengan saya pun boleh tuan-tuan sekalian. Tapi dalam masa sama kita kena pergi belajar juga, no? Kita kena pergi belajar juga, talaqi dengan guru kita, dengan Al-Quran ni tuan-tuan sekalian. Baik, dapat 2 pahala. Yang pertama, orang yang tak lancar ni dapat 2 pahala. Yang pertama tuan-tuan sekalian, pahala apa? Pahala dia membaca Al-Quran. Yang kedua tuan-tuan sekalian, pahala apa? Pahala tak lancar pun nak baca juga. Usaha juga nak baca Quran tu. Letih tuan-tuan sekalian. Kalau kita yang lancar baca Quran ni rasa senang je, sambil bawa kereta boleh baca Quran. Orang yang tak lancar ni dia kena fokus. Anak kacau pun dia marah. Nah tuan-tuan sekalian, dia tak lancar lagi. Lepas tu anak duk kacau pula. Dia nak marah tuan-tuan sekalian. Sebab itulah kalau kita mengajak Quran tuan-tuan sekalian, kalau orang tu baca sangkut-sangkut, jangan kita marah dia. Guru Quran tak boleh garang-garang tuan-tuan sekalian. Kalau sekiranya nak garang, tak boleh jadi guru Quran. Nah tuan-tuan sekalian, kalau sekiranya kita garang dengan anak murid kita ketika mana kita mengajak Quran, tegak pun lah keadaan apa? Tegak pun lah keadaan nada yang tinggi tuan-tuan sekalian. Kalau kita kata lagu ni pun, kita kata macam mana? Ni bukan baris bawah, ni baris atas. Tuan-puan sekalian, tak syok dah. Orang yang nak mengaji kita tak syok dah tuan-puan sekalian. Dia jadi tekanan. Kita sebagai guru Quran, kita mengajak anak murid kita yang tak lancar baca Quran, serupa macam doktor sedang merawat pesakit. Tuan-puan sekalian bayangkan kalau kita sakit, doktor merawat kita, lepas tu sambil merawat, sambil nak marah kita. Tak makan ubat lah, kita tak jaga kesihatan lah tuan-puan sekalian, tak pantang lah, sambil duk merawat, duk marah kita. Tuan-puan sekalian, bagus marah tu, no? Tuan-puan kita beringat benda tu. Tapi tuan-puan sekalian, kalau sekiranya dia marah kita, lagi sakit dah, sakit yang ada pun sakit dah, dia marah lagi sakit, tension. Macam tu juga orang yang mana yang tak erti baca Quran, main mengaji kat kita, jangan duk marah dia tuan-puan sekalian. Tegak elok-elok, tegak elok-elok, sentiasa senyum tuan-puan sekalian. Tambah-tambah orang yang berumur daripada kita tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, tegak elok-elok. Kalau dia baca salah, kita kata bagus, kemudian kita pun perbetul bacaan dia tuan-puan sekalian. Macam tu. Dia main dalam keadaan dia merangkak baca Quran, kita pergi marah dia, lagi teruk lah tuan-puan sekalian. Kawan dah merangkak dah, kita pergi marah dia, ataupun kita pergi tegak dalam keadaan apa, nada kita yang tinggi, lagi merangkak lah kawan tu tuan-puan sekalian. Macam tu, no? Okay, baik tuan-puan sekalian, ingat nah, tulis di ruangan, kalau garang-garang tak payah jadi Quran, tak payah jadi apa, guru Quran. Kalau garang-garang tak payah jadi guru Quran. Lembut-lembut, tegak lembut-lembut tuan-puan sekalian, sentiasa senyum, sabar. Itu adalah ciri-ciri guru Al-Quran, baru boleh jadi guru Quran. Tuan-puan sekalian, kalau garang-garang tak payahlah buat bagi orang jauh daripada Al-Quran. Okay, baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Zaman lah ni dia tak macam zaman dulu. Zaman dulu sesuai dengan rotan, tuan-puan sekalian. Zaman lah ni tak boleh. Kalau rotan, budak-budak lari habis. Bila dia lari tuan-puan sekalian, siapa yang dosa? No? Dia memang tak nampak dosa lah. Kita yang dia duk berjenak-jenak dengan Quran, kita pergi garang dengan dia lari, kita yang tanggung dosa tuan-puan sekalian. Okay, baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita nak jadi guru Quran tuan-puan sekalian, kita kena turun ego kita. Kita jangan duk letak taraf ustaz sangat lah. Kalau kita duk mengajar ni, jangan duk letak taraf ustaz tuan-puan sekalian. Kita buat relax-relax sudahlah. Buat serupa macam makcik ni kawan-kawan kita, tuan-puan sekalian. Ataupun makcik ni mak kita, ataupun mai sebaya kita buat kawan tuan-puan sekalian. Kita buat macam kawan. Jadi apabila kita buat macam kawan tuan-puan sekalian, dia nak mengaji kita, dia tak segan.
Nah, kalau sekiranya kita buat macam kita ni letak diri kita lebih pada tuan-puan sekalian syekh ke ataupun ustaz-ustaz ke tuan-puan sekalian, okey, tak ada masalah. Kalau dia anggap kita lagu tu, tak ada masalah. Tapi tuan-puan sekalian, kalau kita letak jurang kita ni jurang yang ketara sangat dengan dia, tak apa nak elok lah. Jadi payah sikit orang nak main mengaji kat kita. Baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Jom kita pergi belajar tuan-puan sekalian. Muka surat 74 surah Ali Imran juzuk 4. Nah tuan-puan sekalian. Baik, ayat ke apa? Ayat 181 no. Ayat 181. Baik, jom kita istighfar tuan-puan sekalian. Astaghfirullahalazim. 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 A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya, baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Ayat 181. Tuan-tuan tulis di ruangan 181. Okey, baik tuan-tuan sekalian. Ya, baik, sama-sama nah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Baik. Laqad sa. La, bukan la. Laqad sa. Macam tu tuan-puan sekalian. Laqad sa. Macam tu. Bukannya laqad. Bukan macam tu. Laqad sami'a sa. Sami'a Allah. Tuan-puan sekalian, kalau kita semayang, kita rokok, kita nak naik pada yang i'tidal, kita kata apa? Sami'a Allah. Sami'a. Jangan macam sami Allah. Bukan a. Sami'a Allahu liman hamidah. Okay, baik. Sami'a Allahu qawlal ladzina qalu. Lagu tu tuan-puan sekalian. Qalu. Macam tu. Sekali lagi Laqad sami'a Allahu qawlal ladzina qalu. Macam tu. Bukannya bukan lagu tu. Kita bulatkan mulut kita. Kadar apa? Kadar bagi tebal huruf tu. Qalu. Ya, baik tuan-puan sekalian. Baik, ulang balik. Laqad sami'a Allahu qawlal ladzina qalu. Lagu tu tuan-puan sekalian. Baik, kemudiannya qalu inna Allah dengar baik cukup nun syaddah tuan-puan sekalian. Inna Allah faqi bukannya faqi mak apa tuan-puan sekalian? Mak asli. Qiru. Baik, tanwin bertemu dengan huruf waw. Apa hukum dia tuan-puan? Hukum dia adalah idgham ma'al gunnah. Faqiru wa nah bukan noh. Nahnu au bukannya niya.
lagu tu tuan-puan. Aghniya. Baik. Atas dia ada apa? Mim menera. Tuan-puan sekalian. Mim menera ataupun mim tidak lena. Mim apa tu tuan-tuan sekalian? Bukan mim macam ni ya. Mim hak ini iqla'. Mim hak ini mim menera orang kata. Mim menera ataupun mim lena ataupun mim tidak lena. Tuan-puan sekalian, apa pun tak apa, janji bagi faham. Kalau kita jumpa macam ni tuan-puan sekalian, maka wajib, maknanya wajib kita kena berhenti, mesti kena berhenti. Mesti kena berhenti. Jangan duk sambung-sambung, no? Ya, baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jom kita belajar nah. Wa nahnu niya bukannya niya. Macam tu 6 harakat ataupun 5 atau 4. Sekali lagi nah. Qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Ya, baik tuan-puan sekalian. Kemudiannya sanak bukan sanak. Macam tu. Sanak bukan sanak. Sanak tubu ma bukan tubu ma. Lagu tu ma bukan ma. Tuan-puan sekalian, lain macam mana tu? Lain. Okey, baik tuan-puan sekalian, minta maaf nah. Lain sangat-sangat slow. Sanak tubu ma qalu wa qad la lahumul anbiya bi ghairi haqq. Okay, baik tuan-puan sekalian, qalqalah apa itu? Qalqalah kubra. Ya, baik tuan-puan yang dirahmati Allah. Kemudiannya wa bukan wa. Wa naqulu dhu. Sekali lagi. Sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya bi ghairi haqq. Baik tuan-puan sekalian, mak apa? Qalqalah apa? Qalqalah kubra. Ada syaddah. Qalqalah itu qalqalah kubra. Sebab apa? Ada syaddah. Ya, baik tuan-puan sekalian. Kemudiannya wa na bukan no na walinan minal munni munana walina. Ya, lagu tu. Wa naqulu dhu bukannya zu dhuqu azab bal bukan bal hariq. Tuan-puan sekalian, hariq. Qalqalah wusta, pertengahan. Duduk di akhir bacaan kita. Ketika mana kita berhenti, tidak ada syaddah. Yang tadi itu qalqalah kubra, ada syaddah. Hari ini qalqalah wusta, nombor 2, tak ada syaddah. Sekali lagi nah. Wa naqulu dhuqu azabal hariq. Ya, baik tuan-puan sekalian, ayat seterusnya, ayat 182. Dha bukan za. Dzalika bima bukan bima. Sekali lagi tuan-puan. Dzalika bima qaddamat bukannya ai. Jangan duk kata ai. Aidikum kum bukannya kom. Bukan kum. Ya, baik tuan-puan sekalian. Aidikum. Sekali lagi nah. Dzalika bima qaddamat aydikum. Qaddamat aydikum. Sekali lagi tuan-puan. Dzalika bima qaddamat
aydikum. Ya baik tuan-puan sekalian, terus lagi nah. Dengar baik cukup. Wa bukan wa. Wa annallaha la, bukan macam tu. Wa Allah na senyum. Allah bulat mulut kita bagi tebal. Allah lay bukannya lai. Laisa sabi walla bukan zalla, bukan zalla. Dha lidah kelak tanpa siang huruf dha, lidah kelak. Lidah kelak sikit. Dha Dhallamin lil'abid. Baik tuan-puan yang sekalian, maksuyah baru naik bah nak balik rumah pergi mana tu maksud. Ya baik tuan-puan sekalian, sekali lagi. Abid. Abid. Okay, baik tuan-puan sekalian, dal itu kalau apa? Kalau wusta, pertengahan. Sebab apa? Tidak ada syaddah. Sekali lagi nah. Wa anna Allah laysa bidhallamin lil'abid. Ya baik tuan-tuan sekalian, terus lagi nak ayat 183 pula. Alladhi bukan alladhi. Macam tu no. Alladzina qa bukannya qa bukannya qa, bukan lagu tu. Qa tuan-tuan sekalian, lidah kita naik atas. Qa qaf. Bukannya qa, bukan lagu tu. Qa try buat ngak. Qa qaf waliqaqna minal muqani muqaqan waliqa. Ya baik tuan-puan sekalian, alladzina qalu inna bukan inna Allah bukan nallah, jangan macam nallah na Allah ha'ahida ilaina bukan ilaina. Lagu tu tuan-puan sekalian. Okay, baik tuan-puan saya minta share semua sekali lagi. Alladzina qalu inna Allaha ahida ilaina. Ya baik tuan-puan sekalian, terus nah. Allah bukan Allah. Allah nu'mina li rasulin hatta bukan hatta ya bukan ya tiyana biqurbanin ta bukan ta'kuluhun nar. Macam tu tuan-puan sekalian. Nar. Bukan nar. Ra tebal. Tuan-puan sekalian, sebelum ra ada huruf mat, alif mat, maka ra itu ra tebal. Sebab apa ra tebal? Sebabnya sebelum dia ada alif mat. Mat apa tuan-puan sekalian? Ma'arif disukun. Baik, ra itu ra apa? Ra tebal. Ra tafkhim. Sekali lagi tuan-puan sekalian. Alla nu'mina li rasulin hatta ya'tiyana biqurbanin ta'kuluhun nar. Ya baik tuan-puan sekalian, terus lagi. Qul bukan qul. Macam tu. Qul bukan qul. Qul muncul mulut, lam mati senyum balik. Qul qad ja bukan qad ja.
Qad ja tu mak apa? Mak wajib muttasil. Akum bukannya akum. Akum rusulum min qabli bil bayyinat qabli lagu tu. Jangan baca qabli, bukan lagu tu tuan-puan. Qabli baru betul nah. Qabli li tu mat apa? Mat asli. Bil bukan bel. Bil bay. Tekan tuan-puan sedian pada ya tu, ya syaddah. Bil bayyinat. Lagu tu di belakang. Baik, nat tu mat apa? Mat arid disukun. Sekali kita tuan-puan sedian. Qul qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinat. Ya baik, terus lagi tuan-puan sekalian. Wabil, jangan baca wabil, bil. Jangan baca wabil nah tuan-puan sekalian. Wabilladzi lidah keluar nah. Wabilladzi qultum macam tu. Qultum falima qataltumuhum in kuntum sadiqin. Bukan sa, itu huruf sin. Sadiqin. Ya baik tuan-puan saudara, sekali lagi. Wabilladzi qultum falima qataltumuhum in kuntum sadiqin. Ya baik, bunyi seperti di belakang. Qin. Tuan-puan sekalian, nun itu adalah nun gunnah, sifat dia gunnah. Baik tuan-puan sekalian, terus lagi ayat 184. Fa'in jangan baca fa'in kadzabuka faqad kuzziba rusulun min qablik dengung tebal. Tuan-tuan tulis di ruangan hak yang ni dengung tebal. Nah, sebab apa? Nun mati bertemu dengan huruf qaf. Qaf adalah huruf isti'la, huruf tebal. Maka dengung kena tebal. Jangan dengung nipis-nipis, tak mau. Min qablik. Dengung nipis macam mana? Min qablik. Bukan lagu tu tuan-puan. Sekali lagi nah. Fa in kadzabuka faqad kuzziba rusulun min qablik. Tuan-puan sekalian, terus lagi nah. Ja'u tu mak apa tu? Tu mak syibhul badal. Tuan-puan sekalian, syibhul badal. Tu adalah syibhul badal. Mak apa? Mak wajib muttasil, bertemu dengan hamzah dalam satu kalimah. Syibhul badal. Panjang dua harakat. Ja'u bil bayyinati wazzu buri bukan wal bil bukan bil munir. Ra nipis tuan-puan. Sebab apa? Ia mati sebelum dia. Nir. Sekali lagi nak. Ja'u bil bayyinati wazzuburi
والكتاب المنير. Ya, baik, terus lagi tuan-puan sekalian, ayat 185 pula. Kullu bukan nafsin lidah kena keluar dha'iqa. Dha tu tuan-puan sekalian mat wajib. Dha'iqatul maut. Senyum balik sebab apa? Ta di belakang. Maut. Tuan-puan sekalian, waw mat sebenarnya kalau sebelum waw mat ada dhammah, baru boleh jadi baru boleh jadi ma'arif disukun. Tapi tuan-puan sekalian, sebelum waw mat ada fathah, maka tidak boleh jadi ma'arif disukun, kena jadi ma'lim. Tuan-puan sekalian, fathah mestilah selepas ada alif mat. Macam tu. Maut. Mat apa tu? Ma'lim, tuan-puan sekalian. Baik, ayat ini dia mencerita tentang apa? Kematian, tuan-puan sekalian. Setiap yang bernyawa pasti akan mati, tuan-puan. Jadi kita semua pakat-pakat nak mati belaka. Nak menuju ke alam baqa', alam kubur, alam akhirat. Dan kita akan nak menuju ke syurga Allah. Itulah kita punya kehidupan kita yang senang. Adapun kehidupan kita di dunia ni, tuan-puan sekalian, kita pakat-pakat berlumba untuk cari kekayaan. Tapi tuan-puan sekalian, semuanya adalah palsu dan hancur belaka. Anak, cucu, semuanya kita akan tinggal belaka. Semuanya kita akan mati, tuan-puan sekalian. Kita akan masuk ke dalam kubur nanti. Orang akan mandikan kita, orang akan kapankan kita, orang akan bawa kita ke masjid, orang akan semayangkan kita, orang akan kuburkan kita, tuan-puan sekalian. Orang akan kebumikan kita duduk sorang-sorang di dalam kubur. Tak ada siapa yang boleh membantukan kita, tuan-puan sekalian, melainkan amal kita. Antaranya Al-Quran, tuan-puan sekalian. Sama-sama lah InsyaAllah. Baik. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Ya, baik tuan-puan sekalian, terus lagi wa in nama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Bukan qiyamah, qiyamah. Lagu tu tuan-puan sekalian, mah. Sekali lagi wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Ya, baik, terus lagi tuan-puan sekalian. Faman zuh bukan zuh ziha. Tuan-puan sekalian, jangan baca ziha. Faman ziha anin nar wa udkhilal khilal, bukan khilal. Tuan-puan sekalian, sekali lagi kita baca pada faman ziha anin nar. Tuan-puan sekalian, senyum dulu. Nar. Macam tu tuan-puan sekalian. Sekali lagi. فمن زحزح عن النار. Baik tuan-puan sekalian, barang siapa dijauh daripada api neraka, barang siapa yang jauh daripada neraka, tuan-puan sekalian, Allah Ta'ala akan masuk dia ke dalam wa udkhilal jannah. Allah Ta'ala jauh daripada neraka, tuan-puan sekalian, akhir sekali dia akan masuk ke dalam syurga. Bila masuk ke dalam syurga, tak masuk neraka. Masuk ke dalam neraka, tak masuk syurga. Antara dua, tuan-puan sekalian. Kehidupan kita akan datang ada dua, neraka atau syurga. Tengah-tengah tak ada. Jadi saya tuan-tuan, kita tak tahu kita duduk kat mana. Na'udzubillah min zalik. Kalau kita fikir macam ni, tuan-puan sekalian, muda-muda pun kita nak buat amal. Sebab itulah tuan-puan sekalian, kita tariklah anak cucu kita yang muda-muda ni, tuan-puan sekalian, supaya buat amal dalam masa usia yang muda ni. Jangan tinggal semayang, tak mau tinggal semayang.
Kalau kita ada tinggal sembahyang dulu-dulu tuan-puan sekalian, qada, jangan tak qada tuan-puan sekalian. Itu adalah hutang Allah yang wajib. Adapun sembahyang sunat ni kita tak buat pun tak apa. Tuan-puan sekalian, kita buat sembahyang qada itu lebih baik. Sebab apa? Itu adalah hutang Allah yang wajib kita kena bayar. Bukan sekadar taubat sahaja, wajib kena qada pula sembahyang kita. Begitu juga puasa tuan-puan sekalian. Sebab matlamat kita di sini. Kalau sekalian mati macam kucing mati, tuan-puan sekalian, kucing mati, lepas pada tu tak ada apa dah. Kita ni kita mati tuan-puan sekalian. Kita ada kehidupan kita di sana. Tu masalah dia. Bila ada kehidupan kita di sana, sebab itulah kita kena buat baik di dunia ni. Baca Quran, mayang jangan tinggal, mayang jangan lewat. Tuan-puan sekalian, kalau kita jadi suami, kena lemah lembut dengan isteri kita. Kalau kita jadi suami, kita jangan duk pongeh dengan isteri kita. Kalau kita jadi isteri, jangan kita duk melawan suami kita. Tuan-puan sekalian, kita kena hormati tuan-puan yang dirahmati Allah SWT. Jadi kalau kita ada anak-anak, tuan-puan sekalian, kita didik anak-anak kita. Kalau kita sebagai anak, kita jangan duk melawan derhaka mak ayah kita. Tuan-puan sekalian, hutang orang mesti kena bayar. Jangan duk buat kenduri. Hutang orang tak boleh bayar, tengok-tengok buat kenduri arwah, tak boleh. Tuan-puan sekalian, mayang qada banyak. Dalam masa sama, jangan kita, tuan-puan sekalian, buat sembahyang sunat, dalam masa sama kena lebihkan sembahyang qada. Tuan-puan sekalian, sebab apa? Kita kehidupan kita di sana tu. Tuan-puan cuba tengok ayat ni. Dia kata, kullu nafsin dha'iqatul maut, semua pakat mati belaka. Saya pun mati. Bila nak mati tak tahu. Kemudian Allah kata apa? Faman zuhziha 'anil nar. Barang siapa yang dijauh daripada api neraka, tuan-puan sekalian, dijauh daripada neraka, maka wa udkhilal jannah, dia akan masuk ke dalam syurga Allah. Kemudian tuan-puan sekalian, faqad faz, orang ni lah yang akan berjaya. Tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Ini adalah kemenangan atau kejayaan yang sebenar adalah apabila kita masuk ke dalam syurga Allah. Itu adalah kemenangan yang sebenar, tuan-puan sekalian, kejayaan yang sebenar. Adapun kalau sekiranya anak kita kerja hebat dan gaji besar, tuan-puan sekalian, itu adalah kemenangan di dunia. Bagus tuan-puan sekalian, bukannya kita tak mau kerja, kita pun nak kerja, anak kita SPM straight A, nak tuan-puan sekalian. Tapi tuan-puan sekalian, kemenangan ataupun kejayaan itu adalah kejayaan yang sementara. Adapun kalau sekiranya kejayaan yang hakiki ni, yang sebenar-sebenar ni, tuan-puan sekalian, apabila kita mati nanti, malaikat jaga kita, tak kena azab di dalam kubur. Di pada mahsyar nanti kita dinaungan di bawah arash, tuan-puan sekalian. Apabila dipilih masuk syurga neraka, tuan-puan sekalian, kita dimasukkan dalam syurga. Apabila masuk dalam syurga, tuan-puan sekalian, itu adalah kemenangan yang sebenar-benarnya. Jadi kita, tuan-tuan sekalian, kita pakat-pakat kita doa supaya anak, isteri kita, suami kita, mak ayah kita, semua sekali masuk ke dalam syurga bersama dengan kita, tuan-puan sekalian, insya-Allah. Baik. Faman ziha 'anil nar, tuan-puan sekalian, nar. Sekali lagi, faman zuhziha 'anil nar. Ya baik, terus lagi tuan-puan sekalian. Wa udkhilal, bukan lal jannah, bukan nah, sekali lagi. Wa udkhilal jannah. Tuan-puan sekalian, terus lagi. Faqad faz. Sekali lagi. Faqad faz. Okay, baik tuan-puan sekalian, terus lagi nah. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tuan-puan sekalian, sekali lagi nah. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tuan-puan sekalian, Allah SWT akhir ayat ni dengan apa? Ingatlah kehidupan di dunia hanya kesenangan ya. Kesenangan di dunia ni hanya tuan-puan sekalian tipu daya sahaja. Dia memperdayakan kita. Anak, isteri pun semua, tuan-puan sekalian, dia adalah kesenangan di dunia sahaja. Mainan di dunia. Tuan-puan sekalian, kejayaan kita di hari akhirat nanti, insya-Allah. Kita doa anak-anak isteri kita semua masuk ke dalam syurga, insya-Allah. Baik, ayat 186, ayat yang terakhir. La tubala bukannya
في أنفسكم. Sekali lagi. La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum. Fusikum. Sekali lagi nah. La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum. Ya baik, terus lagi tuan-puan sekalian. Wala tasma'unna minal ladzina utu mak apa mak badal utul kitaba min qablikum. Sekali lagi tuan-puan sekalian. Wala tasma'unna minal ladzina utul kitaba min qablikum. Baik, terus lagi tuan-puan sekalian. Wa minal ladzina ashraku adzan katsira. Baik, tanwin bertemu dengan huruf kaf. Ikhfa apa? Ikhfa hakiki. Satujazza saddaka fathiqdatadhin syadha. Satujazza saddaka fathiqdatadhin syadha. Tuan-puan sekalian. Itu rumus ikhfa. Ada 15 huruf di dalam tu. Sekali lagi. Wa minal ladzina ashraku adzan katsira. Baik, tuan-tuan sekalian, terus lagi wa in bukan tasbiru wa tattaqu. Sekali lagi wa in tasbiru wa tattaqu. Baik, terus lagi. Fa inna dzalika min azmil umur. Baik, ra itu ra tebal sebab apa? Ada waw mak. Tuan-puan sekalian, mak arid disukun. Sekali lagi fa inna dzalika min azmil umur. Ya baik, tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jom kita terus baca ayat pertama dalam muka surat 74. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ليس بظلام للعبيد الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات
وبالذي قلتم فلم قتلتموه إن كنتم صادقين فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور Sadaqallahul azim. Lepas ni insya-Allah esok kita akan jumpa semula atau lepas ni insya-Allah. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. Tapos diyan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.